Mae'r gaeaf yn gallu bod yn adeg hudolus o'r flwyddyn, ond mae tywydd oer a glaw mawr yn gallu bod yn gostus. Y newyddion da yw bod yna lot o bethau rili hawdd i wneud i baratoi eich cartref neu'ch busnes at y gaeaf. Dyma 5 tip cynnes dŵr Cymru. Trwsiwch unrhyw deils coll ar eich to a threfnwch bod rhywun yn dod i frysio'ch simnau. A chofiwch glirio unrhyw hen ddail neu faw o'r gwteri a'r dreiniau mwyn stopio llifogydd. Rhif 4. Beth am eich ffenestri a chwaliau? Mae gosod ffenestri newydd yn lle rai sydd wedi cracio neu osod ffenestri dwbl yn gallu arbed ffortiwn i chi ar eich biliau. Mae'r rhew yn gallu achosi difrod hefyd, felly cofiwch wneud yn siŵr bod eich chwaliau'n iawn. Rhif 3. Chi ddim moyn sythu yn y gaeaf, felly trefnwch bod rhywun gymwys yn dod draw i wneud yn siŵr bod y bwyler yn gweithio. A tra bod chi wrthi, mae insuleiddia'ch llofft yn gallu arbed hyd at £250 y flwyddyn mewn biliau gres, a bydd insuleiddia'ch chwaliau yn gwneud eich cartref yn fwy cynnes byth. A tip pwysica dŵr Cymru i gadw Cymru'n gynnes. Os oes unrhyw bebellau neu dapiau tu fas gennych chi, neu rai mewn lle oer fel llofft neu garej, defnyddiwch becyn lagio i'w lapio'n gynnes dros y gaeaf. Mae'n gyflym yn rhwydd ac yn gallu stopio byrst neu llifogydd ac yn atal lot o gost a trafferth. A dyna chi, 5 tip syml gan eich cwmni dŵr nid yr elw i baratoi eich cartref a chwtio'n gynnes dros y gaeaf. Cadw Cymru'n gynnes gyda dŵr Cymru.